Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya Hasan Basri dari Puskesmas Salu Pangkang. Saya yakin kita yang menyaksikan video pada kesempatan ini tentunya dalam kondisi yang sehat bersama keluarga. Pada kesempatan ini saya akan memperkenalkan kepada kita obat-obat yang umum diberikan kepada bayi ketika mengalami demam, batuk, flu, atau sakit kepala. Jadi ada beberapa obat yang mudah kita dapatkan, bisa diperoleh lewat apotek, bisa diperoleh di toko obat, dan di tenaga-tenaga kesehatan bidan dokter atau perawat. Jadi obat yang pertama yang akan saya perkenalkan adalah Pintrakol. Jadi Pintrakol ini adalah obat pilek influenza yang disertai dengan flu. Pilek yang disertai flu yang bisa diberikan kepada bayi yang berumur 6-5 tahun. Indikasinya di sini untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Jadi cocok sekali bagi ibu-ibu yang mengalami gejala hidung tersumbat, sakit kepala, bersin-bersin yang disertai dengan batuk. Cocok sekali. Ini golongan obat berlogo biru, jadi bisa didapatkan di apotek atau toko obat di tenaga-tenaga kesehatan yang lainnya. Ini harganya kisaran sekitar 20.000. Bisa ditulis Bu, ini paling terlaris kalau di tempat saya. Kisaran harga 15-20.000. Terus yang kedua saya akan memperkenalkan Anaconidin OBH. Ini juga adalah obat batuk dan flu untuk anak. Di sini indikasinya adalah untuk meredakan batuk dan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, disertai bersin-bersin. Ini juga harganya sekitar berapa ya? Sekitar 10-20-an juga. Jadi sangat terjangkau dan mudah didapatkan. Ini komplit isinya. Terus yang ketiga ada obat jenis Remco. Indikasinya diperuntukkan untuk mengobati batuk karena alergi yang disertai dengan demam. Jadi ketika kita mempunyai anak atau adik atau keluarga mengalami demam tiba-tiba terus disertai batuk, bisa memberikan atau mencarikan obat ini. Dosis penggunaannya ada semua di sini, ada tertulis di petunjuk penggunaan. Terus yang ketiga, Paratensa. Indikasi meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk dan batuk tidak berdahak. Ini sangat bagus, sering saya resepkan atau berikan kepada anak saya ketika mengalami gejala yang saya tadi sebutkan, demam, batuk, bersin-bersin, sakit kepala. Ini sangat bagus. Kisaran harganya itu sekitar 20.000-an. Penggunaannya, dosisnya tertulis di bungkusan di sini. Kalau usia anak 2-5 tahun itu setengah sendok atau 2,5 ml 3 kali sehari. Jelas penggunaannya. Terus yang kelima ya. Yang kelima ini ada obat sirup namanya Pimacolin Plus. Indikasi atau kegunaan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin-bersin yang disertai batuk. Jadi ini obat sangat bagus. Boleh kita berikan kepada anak ketika mengalami gejala-gejala demam, batuk, pilek, sakit kepala. Bagus sekali. Dosisnya pun cukup jelas di sini. Kalau di sini dewasa itu sekitar 1 kali minum sekitar 4 sendok. Untuk anak usia 6-12 tahun itu 10 mili. 10 mili berarti 2 sendok ya. Kalau perkiraan umur 1 tahun sampai 6 tahun berarti 1 sendok. 6 sampai 1 tahun setengah sendok. Boleh diberikan, aman juga untuk anak bayi. Selanjutnya yang ketiga, di sini ada jenis obat Bodrexin. Flu dan batuk tidak berdahak. Berarti Bodrexin ini diperuntukkan kepada siapa? Kepada ini anak-anak yang mengalami flu dan batuk yang tidak berdahak. Meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Jadi recommended banget buat kita yang punya anak tiba-tiba mengalami flu, batuk, demam, bisa memberikan obat ini untuk penolongan pertama. Dosis penggunaannya juga di sini cukup jelas.
Mana ya? Untuk umur 2 sampai 6 tahun disesuaikan dengan petunjuk dokter, berarti sekitar 1 sendok aja. Kalau di bawah 1 tahun itu setengah sendok, boleh 6 sampai 2 tahun itu setengah sendok. Hmm. Terus yang ketiga ada Thermorex. Thermorex Flu, apa ya? Maaf, Thermorex Plus. Ini indikasi diperuntukkan untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Hmm. Jadi ini sangat recommended juga kepada kita untuk penularan pertama kepada adik-adik atau anak-anak kita ketika mengalami demam. Bisa didapatkan di apotek. Jadi dari berapa ya? Satu, dua, tiga. Dari 7 jenis obat batuk yang saya sampaikan ini, silakan pilih yang mana yang mau diberikan kepada anak. Tentunya obat ini semuanya aman apabila digunakan sesuai dengan petunjuk yang tertulis di brosur. Ini adalah penolongan pertama apabila selama pemberian obat ini tidak ada perubahan 1-2 hari, silakan bawa ke tenaga kesehatan, bisa bawa ke perawat, bisa bawa ke dokter, bisa bawa ke bidan untuk memeriksakan diri. Karena apabila 3 hari tidak mengalami perubahan, berarti kita khawatirkan terjadi infeksi, apakah infeksi saluran pernapasan yang sering dikatakan ISPA, pneumonia. Jadi kisaran harga obat ini, Thermorex ini, kisaran harganya ya di bawah harga 20-an semua. Tapi sangat mujarab secara pribadi yang sering menggunakan jenis-jenis obat ini. Dan biasa saya berikan kepada ketika ada warga datang ke rumah minta tolong untuk diberikan obat anaknya. Cukup sekian video pada kesempatan ini. Mudah-mudahan video yang singkat saya buat ini bisa bermanfaat, bisa menambah pengetahuan untuk kita. Penolongan pertama ketika anak mengalami demam atau batuk di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.